Mi tiem thei dingin ra ve rawh. Hrilfie nekin nuna fie a poimaw lem a. Hril chieng nekin nuna chieng a ṭul lem zie hlak a. Hril tam nekin a nuna nunpui rawn a hlu lem zie a. Hril ṭeua nungchanga hmu ding um si lo nekin hriet sun sun zawm pei chu a ṭha lem zie. Jakob bung 1 chang 22-a. Nisienlakhawm mani inhlemin ngaituhai chau ni lovin thu zawmtuhai lo ni lem ro. Hrilfie la, hril chieng la, hril tam la, hril ṭeu rawh, van lal sin a nih. Amiruokchu mi tiem thei dingin ra ve rawh. Pu tienga kan hlim a, sungkuoa kan hlim naw a, ruolhai le inhawi kan ti a, ma khat chaua kan um chang kan lungngai a, tisa thila hma kan sawn a, thlaraua kan hnungtawl nawk si a. Jakob bung 4 chang 8-a, Pathien hnai rawh, chuongchun aman hnai a ti che. Lalpa ta dinga hun nei thei naw khawpa buoihai hin khawvel le a sunga thil umhai hi iengkhawm an naw zie an la hriet chieng tawk naw ni ngei a tih. Thuhriltu bung 1 chang 14. Nisa hnuoia sin thawa um ta po po chu ka lo hmu ta a. Chun ngai ta, thil po po chu tep lo el, lungril sawlna el a nih. I hnung tienga inthoka rel hlaktu che thu kha hriet tum kher naw rawh. I mamaw tak thu chu an hril naw tawp a nih. Hma tieng pansan dai la, mi mi soiselna thu buoipui reng renga hun hmang ral nek chun Pathien thu buoipuia hun hmang ral hi a lo hlu lem dai a nih. Sam number 1 chang bula, mi rilohai remruot anga um ngai lova, mi suolhai lampuia khawm ngir ngai lova, hmusittuhai ṭhungphaa khawm ṭhung ngai lo chu a ham a ṭha. A lawmna chu Lalpa dana a ni lem a, a dan thu chu a sun a zanin a ngaituo hlak. I tluk pal laia hmusit taka deusawtuhai che kha, harsatna tam tak tuor puma i tho suok lai kha inhmutir ve ngei tum rawh aw. Tlu thei naw mihriem an um naw a, suksuol thei naw khawpa mi ṭha famkim an um naw bawk a nih. Mi ṭhenkhathai chun midanghai fe thlengin midanghai fel nawna thu an puong suok thiem ve hlak thung. Ei hlim ni le lawm lai nihai, ei lungngaina le mittui chenin mihriem hriethiemtuhai bula um hi a thlak hla tak a, chuong mihai chu an ta dingin an hlu em em el a nih. Mihriemhai hin thlamuongtu le ei dinhmun iengkim hre fai vawngtu le ei nina ang anga mi pawm thiemtu ei lo mamaw tak chu a lo nih. Ṭawngkam thlum le a ṭha chau hi hmangaina a tling zo reng reng naw a. Ṭawngkam thlum ringawt nek chun lunginsietna kut voi khat phar suok khawm chu a hlu hle a nih. Mi hmangaitu tak takhai chun ei ṭhatna ding an nuom zie a. Mi hal ngam hlak, mi zil ngamtu chu sei tak mi thlirpuitu a lo ni lem hlak. Pu tienga fel, khuo danga inpak le lawm hlawa um hlak a. Hriet dana sawlai sawn an mi ngaisang a, hi lai hin chu an mi hriet chieng a. Khawlaia chun innui ver ver, a chengpuihai kawla chun bieng sum khawm nei zo nawk lo. In khata a hel pawl ei tihai kha an ni awm. Sungkuo ni lo, pu tieng thila Pathien program-a Hallelujah ring thei em em. Fe suoka rawngbawlna a sip liem. Nuom nuom thaw thei, ṭawngṭai thei. Ana chu a inkawl vel le kohran member ṭhenkhatin an bel ngam nawh. Mani insunga sermon intiem tlat el. A mi hriet rak nawhai tieng panga chun thu ei va hril huoi pap pap vieu a. Inhriet chieng talona hmuna ruok chun Pathien thuhai hi ei mikhuolpui pha el chu a ni hi. Ei chengpuihai le ei inkawlhan piengthar indik tak i ni an mi ti huna, piengtharna indik tak ei ra a suok chau tina a nih. Hlim i nuom chun i hlimna ding chau zawng ngai naw rawh. Mi hringnun sukhlimtu ni la, i hringnuna hlimna a hung luong lut el ding a nih. Mani hmasiel taka hringa, mi chet dan inkhi zinga, midang um dan sui char chara um hlak hai hi hlimnain hmun a chang ngai naw a nih. Job bung 20 chang 5, mi rilohai hnena chu a tawi hlak a, Pathien ngaisak lohai hlimna khawm chu mitkhap kar chau a ni hlak ti hi. A suka zung keia ra insuo dingin Lalpan malsawm raw se cheu.